Hello, hello, hello. Kenya ကကျွန်တော် passage reading လုပ်ခဲ့တာမှာပေါ့လေလုပ်ခဲ့တာမှာကျွန်တော်အတန် audio တော့ audio ပါမသွားဘူးပေါ့ audio ပါမသွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်နော်ဟိုကျွန်တော်မြင်မဲ screen ပဲမြင်ရတယ်ကျွန်တော်အတန်ပိုင်းကျွန်တော်နော်မပါဘူးပေါ့အဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ဒါလေးကျွန်တော်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အခုလဲကျွန်တော်လောက်တာမှာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရရှိတဲ့အချိန်လေးရယ်အဲ့ဒီမှာလဲကျွန်တော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီ gadgets တွေရဲ့computer တွေရဲ့computer တွေရဲ့ခုနအဆင်မပြေမှုတွေနော်ဒါလေးတွေလည်းရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့လေးလဲဒီ live stream တွေလွှင့်တာလည်းတို့ဒီအခက်အခဲရှိရပေါ့screen နဲ့ဆရာလည်းမပြတ်ပေါ့လေ screen နဲ့နောက်ပြီးတော့ဆရာလည်းနော်အဲ့လေးကိုလည်းရှင်းဆိုတော့နှစ်ခုသုံးခုနော်ရှင်းပြီးကြည်နေရတယ်အတန်လည်းဆရာတို့ပါလို့ဆိုတော့တစ်ခုကနေပြီးတော့ဆရာတို့ပါလို့ဆိုရင် view site နေရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးခဲ့တဲ့ညဆရာတို့ပါလို့ဆို unit 5 train က audio ဆရာတို့ပါမသွားဘူးပေါ့နော်ပါဆရာတို့ဒီ trains တင်ပတ်သက်တဲ့ဆရာတို့နော် reading တွေကိုနော်ပြန်ဆက်ပါမယ် We use many means of transport such as planes, ships, trains, cars, etc. The train, which was invented in the 19th century, is still widely used today. Starting from its time of the invention, trains can be categorized into three: surface trains, underground trains, and sky trains. These trains are powered by steam, electricity, and in the year 1804 in England, Richard Trevithick, an engineer and inventor, designed and developed the first steam locomotive, an engine that pulls the train to be used to transport coal or minerals. His engine hauled 10 tons of iron and 70 men for 10 miles at a speed of 5 miles per hour. In 1829, George Stephenson, a British engineer, developed a steam power locomotive to haul, for the first time, passengers and freight from Liverpool. Locomotives of ray engines were used. Electric trains are powered by electricity from a third ray on board energy storage like a battery. They are used on fields or in areas with advanced ray networks, and they are ideal for commuter rail service with frequent stops. The locomotive of was built in 1837 by Aberdeen, and it was powered by galvanic cells batteries. The chief advantage of an electric train is the high cost of infrastructure. Lines or third-ray substations and control system. One of the first underground began, and the London Underground was constructed as a response
This rapid growth. The first underground railway on which carriages were pulled by steam engine was opened in 1863. Steam engine trains retained their importance in transportation until about 1896. When electric power locomotives were used for the subway, many cities in the world have underground railway nowadays, as underground trains are more convenient, cheaper, and quicker for commuters. Underground trains are commonly used in New York, Mexico City, Paris, Madrid, Shanghai, Beijing, Gaza, Nanjing, Seoul, Moscow, Hong Kong, Tokyo, and Singapore. It was it was only in the 20th century that surface trains were the diesel-electric locomotives known popularly as diesel came into use. These diesel trains offer greater flexibility and performance than steam engines, as well as sustain, substantially lower operating and maintenance costs. After the Second World War, turbine electric locomotives were developed, but they were found to be uneconomical and were not used or developed further. Among the different types of train, the sky train runs above the surface. It's a fully automatic, driverless, rapid transit system in the world. The SkyTrain system is a quality rapid transit system that's fully separated from vehicle traffic and is an alternative for people to avoid being stuck in congestion. The light rapid transit SkyTrain was opened in January 8, 1986 in Vancouver, British Columbia, Canada. SkyTrains can be seen in the USA, Germany, Japan, China, Australia, and South Africa. In Thailand, SkyTrains started operating in 1999. Today, high-speed bullet trains are becoming popular in common. The fast bullet train in Japan travels 130 miles per hour. Today, the Hayabusa Falcon bullet train can travel 186 miles per hour. Bullet trains are now quite common in France, Germany, Belgium, Italy, the Netherlands, Spain, Saudi Arabia, South Korea, China, and Japan. The invention of the train is a significant milestone in the history of the human development. Trains are very eco-friendly and though they are expensive to produce and maintain, they are still an important system of transport in many countries of the world. Next unit, unit 6. Unit 6, the prodigal son. The prodigal son. Once upon a time, there was a very wealthy man. He owned flocks of sheep, cattle, orchards, vineyards, and wheat farms. He had two sons, Dan and Ben. Dan, the elder one, was serious, hardworking, and was a great help to his father. Ben, the younger one, was a happy-go-lucky young man and never bothered to help his father. All he kept thinking was how to have a good time with his friends. One day, he said to his father, "Father, give my share of it. I wish to go to a independent life." Are you sure? Do you think you'll make it? Of course, he answered.
I'm sure I will succeed. All right then, said the father and gave Ben whatever the son was entitled to. Father and son hushed and kissed each other as was the custom, said goodbye, and left. He did not even say goodbye to his brother Dan or the white man in a distant land. Ben squandering the money his father gave him. When his money ran out, he sold one piece of precious jewelry after another from his father. In no time, he became a pauper with nowhere to stay and nothing to eat. He had only the clothes he was wearing. Then, to keep his body and soul together, he was sweetheart of the wealthy man in that distant land. He became so poor that he had to eat what the swing were fed wood. Sorry, even half as rich as my father's workman. Often thought sadly, I think I should go back to my father, but I'm afraid he would suddenly drive me away. He often himself. One day he fell ill. He had nothing to eat and he was in rags. He decided to go back to his father and he did. He was still at his father's house when his father saw him and came rushing towards him. His father hugged him and kissed him and welcomed him. He called his servants and said to them, some of you wash my son and dress him up in the best of clothing. Some others go kill the fatted calf and prepare a grand meal. We shall celebrate. Just then, his eldest son then go back from the orchards and said, what's going on? One of the workmen answered, your younger brother is back to your father is going to celebrate. Dan went to his father and said, father, why are you doing all this for the naughty prodigal son? He deserves to be driven out. No, Dan, said the father. Yes, your brother was naughty, but he has repented of his folly and has come back. You lost a brother and I lost a son, but now we have found him. We should rejoice and celebrate. Next unit 7. Typical mistakes. Typical mistakes. People normally have 3 meals a day, and between meals, they eat something which is called a snack. Most Myanmar snacks are made from rice and glutinous rice. Some of these are traditionally aromatic and lightly prepared foods, using a delicate balance of quick stir frying, steaming, or boiling, supplemented with spices and seasonings. One important point to note is that the style of preparing snacks may vary from region to region and from culture to culture. For instance, what we know as moti is available in two varieties such as Mandalay moti and Rakhine moti. Rice noodles and gravy, mohinga. Mohinga rice noodles and gravy is the most popular Myanmar snack.
It can be taken as a snack as well as a full meal. To make mohinga gravy, a variety of ingredients are required, but the main ingredients are fish, sliced bit of banana stem, roasted rice flour, roasted pea flour, lemongrass, ginger, onions, garlic, eggs, and good quality fish sauce. Roasted rice flour or roasted pea flour taken the moringa gravy, whereas the lemongrass and ginger give a zesty flavor to it. Many like to have the moringa with a variety of fritters such as cow fritters, burrito, beef fritters, bejo, and deep-fried twisted dog steaks, yagui. Some people like to eat moringa with coriander leaves, a dish of lime juice and roasted chili powder. Shops selling mohinga can be found in any city, town, and village in our country. In most alms-giving ceremonies, mohinga is almost always a mass assembly because it's a preference of both host and guests. Steamed glutinous rice, bao. To make bao, glutinous rice is steamed. There are two kinds of glutinous rice, white and black. The black is delicious and crispy. It can be taken with boiled peas soaked in a sesame oil or with a sprinkling of shredded coconut and a pinch of roasted brown sesame powder with salt. It goes equally well with fried chicken or fried fish. City folks usually have it as breakfast with hot coffee, whereas people in rural areas prefer to have it with plain green tea. Viscose glutinous rice, tamale. Tamale is a mixture of glutinous rice, roasted sesame seeds, roasted peanuts, coconut slices, and a generous amount of cooking oil. Flavor with ginger, ginger, tamale goes well with the cold weather of the harvest season. It's said that the word tamale comes from tamale na in Myanmar is sesame seeds and mane means a large amount. The snack is called namane because a large amount of the sesame seeds is required to make it. Though it is available in markets all the year round, it's regularly made in the Bodwe, the 11th month of the Myanmar calendar, which falls in February. At such a time, terminate, terminate making competitions are held in many parts of the country to celebrate the harvest festival. The competition is to get terminate. Perfect terminate requires both a well-balanced portion of the ingredients and cooperative strength of the team members. Dhabi and Myanmar mini pancakes, Mong Limia. A popular Myanmar street food with a rather unusual name is Mong Limia. Literally, the word means husband and wife pancakes. Like most Myanmar snacks, rice is used as main ingredients to make this. It's made from rice batter in the form of two small hemispheres, each facing the other forming a loving cover. It's eaten with a roasted sesame powder with salt and boiled green peas. Some people put coconut milk in mixing batter
better and some prepare the mini pancakes over the queer egg in each hemisphere. Molemia is a popular snack sold at the food stalls of pagoda festivals. However, it's available anytime, anywhere, and liked by all Myanmar people, young and old, because it's delicious, nutritious, and not costly to make. Gout fritters, Budijo. To prepare gout fritters, tender gout chips dipped in rice batter or fried until they become golden brown. It's a tradition of Myanmar to eat budijo together with lettuce and a sauce made from tamarind pulp, in which crushed chilies and garlic are mixed. A plate of budijo with lettuce on the side, with a bowl of tamarind sauce. To be taken with a cup of plain green tea is hard to resist. Budijo is available anytime and almost everywhere in Myanmar. There is always an abundance of shops selling budijo in the food stalls of any pagoda festivals throughout the country. There are indeed many other snacks, namely Sanomekin, Mong Piedale, Mong Nuivo, Imo, Mong Sicho, Mong Juede, etc. Some of these snacks has its own unique taste. The reason why Myanmar snacks are widely known is simply because they are delicious and not too costly. Next, unit, unit 8. Food chain. All living beings need food. Plants are living beings, so they need food. The question is, where do plants get their food from? Or plants make their own food by using carbon dioxide from the air and water from the soil in the presence of sunlight as they process green pigments. Animals, on the other hand, cannot make their own food, so they must eat plants or other living things. For example, grass grows in the field, and we all know that rabbits eat grass and hogs eat rabbits. Now, we may rewrite that sentence in the passive voice, and we will get grass is eaten by rabbits, and rabbits are eaten by hogs. Example of a similar food chain. Now, instead of writing a full sentence, let us use an to show what's eaten by what. Then we get a simple diagram of a simple food chain like this. Grass arrow, rabbit arrow, hawk. Now, instead of writing grass eaten by cows and cows are eaten by tigers, we may use a simple diagram like this. Grass, arrow, cow, arrow, tiger. To understand better, let's let's take a little larger food chain where grass is eaten by grasshoppers and grasshoppers by frogs and frogs by snakes and snakes by hogs. A simple diagram for that will be grass arrow grasshopper arrow frog arrow snake arrow hog. But when the hogs die one day, their bodies fall to earth, and they are eaten by ants and bacteria. Their bodies then decompose and become nutrients for plants. Study the diagram to understand the food chain. Birds such as vultures and crows, and animals such as hyenas, hyenas and jackals are called scavengers.
These birds and animals eat the remains of what other animals have killed and eaten. In fact, vultures eat even the rotting flesh of the dead animals. Thus, thus, what these scavengers do is a kind of cleaning up job. However, there are still bones and tiny pieces of the flesh left behind when the scavengers have eaten and gone away. After the scavengers come ants and other insects to eat up the whatever is left behind. Then they come the decomposers. These are bacteria and fungi, and they change all rotting flesh and bones into nutrients. We can therefore say that decomposers do the final cleaning up work. For this reason, they are sometimes called garbage collectors, and when plants eat these nutrients, they start the food chain all over again. Study the diagram to get a clear picture of a food chain. Moreover, some food chains are connected with many other food chains. This connection of food chains is called a food web. For example, squirrels eat nuts. Then, these squirrels become food for hawks, owls, or foxes. And when hawks, owls, and foxes die, their dead bodies become food for scavengers. What the scavengers leaved behind becomes food for decomposers. These decomposers change everything into nutrients. Then nutrients become the food for plants, and the food chain starts again. Below to understand this better. This better. Above is just a symbol that shows only a few of the food chains exist in one small area. A complete food web might include 50 or more livings. Now,ဆရာတို့ဒီနေ့ည passive reading နဲ့ပတ်သက်လို့တော့ဆရာတို့ဒီလောက်နေပဲဒီ reference book တွေပေါ့နော် book တွေရဲ့နောက်ဆရာတို့ခြားသောပြင်ပကနေပြီးတော့လေ့လာလို့ဒီလာလို့ဒီနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်နော်ဒါဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အထူးသဖြင့်တော့အတန်းကြီးတွေအတွက်ဖြစ်ပါတယ်နော်အတန်းကြီးတွေအတွက်အဲဆရာတို့ရည်ရွယ်ပြီးတော့နော် guide ဒီ special people တွေ special supplements တွေရှိကြတယ်ပေါ့ရှိကြတယ်သူ grade နဲ့သူရှိကြတယ်အဲ့ဒါဆရာတို့ဘာလို့ဆိုတော့စာအုပ်တွေဆရာတို့ဖွဲ့စည်းမှုပေါ့နော်ဖွဲ့စည်းမှုမှာဆရာတို့ကဒါဘာလဲဆိုတော့စာမေးပွဲမိခွန်းပုံစံ format နဲ့ဆရာတို့ညီရဲ့နော်ကိုက်ညီရဲ့အဲဆရာတို့
နော်ဟို format နော် format ဒီနေ့အပြင်ဆရာတို့အဲ့လိုစာမျိုးဟာပို့ပြီးတော့ဆရာတို့ပို့ပြီးတော့ကိုယ့်အတွက်အကျိုးဖြစ်စေတယ်အထူးဖြင့်ဆရာတို့ပြောရရင်တော့ထူးတော့ဒီဆရာတို့ special papers တွေเนาะဆရာတို့ဟိုဒီ reference book တွေကိုဆရာတို့အများကြီးလေ့လာတာတဲ့ဆိုင်ဆရာတို့ကနည်းနည်းနဲ့ဆရာတို့ကြစ်ကလေးနဲ့ဆရာတို့เนาะဟိုကြစ်ကလေးနဲ့ဆရာတို့ကောင်းတဲ့စာအုပ်ကလေးတွေဆရာတို့ကပို့ပြီးတော့လိုအပ်တယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ဒါဆရာတို့เนาะဆရာကြီးဦးဉာဏ်လင်းရဲ့ဆရာတို့เนาะစေတနာဆိုတဲ့ဒီစာအုပ်လေးတော့ workbook ဒါတော့ workbook ပေါ့နော်ဒါတော့ workbook ဆိုတော့ဆရာတို့ပြောနေတာ exercise ကိုဆရာတို့ကဒီထဲမှာနေမဲ့ဆရာတို့ဒီထဲမှာနေမဲ့ exercise တွေလုပ်လို့ရမယ်ပြီးရင်ဆရာတို့ပြန်ပြီးတော့ဒါတော့ဆရာတို့ဟို pencil နဲ့ပေါ့နော် pencil နဲ့လုပ်မယ်ဆရာတို့ပြီးရင်ပြန်ဖြတ်ပေါ့ပြန်ဖြတ် exercise တွေခုသူ unit နဲ့သူဆရာတို့ပြန်ဒါပေမဲ့ဆရာတို့က answer key ပါတယ်ပေါ့နောက်မှာဆရာတို့ answer key ပါတယ်နောက်ဒီမှာသူ unit နဲ့ဒီမှာ answer key ပါတယ်ဒါလေးဆရာတို့ပါလဲဆိုတော့ question form ရဲ့အတိုင်းပဲเนาะsame passage same passage ဆရာတို့ဒါအဲ့ဒါဆို workbook ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲဆရာတို့ကဒီ workbook ကို unit တစ်ခုချင်းစီနဲ့လုပ်ထားတယ်နောက်တစ်ခု question form ရဲ့အတိုင်းပဲဆရာတို့ပြင်ထားပေးတယ်เนาะဆရာကြီးစာအုပ်ကောင်းတယ်ဒါလေးတွေဆရာတို့ညွှန်ညင်ပါတယ်เนาะစာအုပ်တန်ဖိုးကတော့ဆရာတို့ကဒီဘက်ဒီကိခေါ်အနေနဲ့တော့စာအုပ်တန်ဖိုးကတော့သူရဲ့အခရဲ့ဟိုနဲ့အတိုင်းဆရာတို့ရှိကြတယ်ပေါ့နော်တန်ဖိုးရှိကြတယ်အဲ့ဒီဆရာတို့ပြောလို့ပါတယ်ဒါကဆရာတို့ဟိုအတန်းဆုံးဆရာတွေ့ရတယ်เนาะဆရာတို့အတန်းဆုံးတွေ့ရတယ်ဒီစာအုပ်တွေ့ပြီဆရာဟိုပါကောင်းတဲ့ဆရာအနေနဲ့ပြောရတော့ဟိုအပြင်စာအုပ်ဒီဟိုအများကြီးလို့ဆရာလေမကြည့်ဘူးပါဘူးဒါပေမဲ့ဆရာတို့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီစာအုပ်ဘာလို့လဲဆိုဆရာကြီးဆရာတို့လုပ်ခဲ့ရတာဆိုရင်ဆရာတို့ကဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် establish 1994စာအုပ်ထုတ်ဝေတာတော့ဆရာတို့1994ဒါပေမဲ့ဆရာကြီးက19ဆရာတို့77ကနေကဆရာတို့ရေးတာစာအုပ်တွေ English books တွေပတ်သက်လို့ဆရာတို့ဘာလို့ဆိုရင်ရေးတာပြုစုခဲ့တယ်เนาะပြုစုခဲ့တယ်เนาะထုတ်ဝေတာတော့ establish ကတော့1994မှာပဲဆရာတို့ထုတ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆရာတို့ဘာလို့ဆိုရင်ဒီမှာဆရာကြီးရဲ့เนาะacknowledgement တွေလည်းပါတယ်အဲ့မှာသူဟိုဟာပေါ့ဆရာတို့အဓိကဟိုဘူးတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေဆရာတို့မှာရေးထားတယ်အဲ့ဆိုတော့ဒီ grade 11နဲ့ပတ်သက်လို့ဆရာဒီ workbook မှာပေါ့နော် workbook မှာ grade 11နဲ့ပတ်သက်လို့တော့သူအားလုံးအချက်လက်ပေါ့ information ကိုဆရာတို့9ခုပေးထားတယ်number 1ကတော့ပြောပါလဲဆိုတော့ vocabulary ဘိုင်းမှာတဲ့ဆရာတို့ textbook မှာပါတဲ့ words တွေ phrase တွေအတွက် initial letters နဲ့ multiple choice လေ့ကျင့်ခန်းများကိုစုံလင်းထည့်ပေးထားတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆရာသတိထားမိတာကဆရာနံပါတ်1ဆက်သွားမယ်เนาะ grammar ဘိုင်းမှာတဲ့ဆရာတို့ grade 11 English textbook မှာပါတဲ့ sentence structure သမျှတာမကားတဲ့ဆရာတို့ grade 10 English textbook မှာပါတဲ့ sentence structure နဲ့သက်ဆိုင်မဲ့လေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုပါထပ်ထည့်ပေးထားတယ်။ grammar နဲ့ပတ်သက်ရင်ဆရာတို့က grammar နဲ့ပတ်သက်ရင်ဆရာတို့က carry ကနော် carry က grade 12 ထိအောင် grade 12 ထိအောင်ကဘာလဲဆိုရင် grade 10 11 12နော်သုံးနှစ်စာဆရာတို့က grammar ဆရာတို့ရှိသွားမှာအဲ့တော့ဆရာတို့ grade 11ရောက်တယ်ဆိုပြီးတော့ grade 10ရဲ့grammar ကခြံထားခဲ့လို့မရဘူး grade 12ထိခေါ်သွား10 11 12ခေါ်သွားနောက်တစ်ခုဆရာတို့ question နောက်တစ်ခု number 3 ချက်က4-1 လေးပုဒ်စလုံးကိုတဲ့အင်္ဂလိပ်လိုစကားပြေပြန်နောက်တော့ paraphrase လုပ်ပေးထားတယ် number 4ကတော့ reading ပိုင်းမှာ textbook တွေက scene passage တွေကိုလေ့ကျင့်ခန်းအပြည့်စုံနဲ့လုပ်ပေးထားတယ် scene passage တွေကိုလည်း unit တစ်ခုချင်းစီရဲ့အကြောင်းအရာပိုင်းနဲ့ဆက်ပတ်သက်တဲ့ passage တွေကိုဒီခုပုံစံနဲ့ကိုင်းညီပြင်ဆင်ပေးထားတယ်နော်ဆရာတို့ရှေ့ဟွာမှာပေါ့
ခြေပိုင်းဒီမှာဆရာဆွေးနွေးခဲ့တယ် grade 11နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ making questions နော်ကိုယ့်ဟာကိုဆရာတို့ passage reading ကနေပြီးတော့ကိုယ့်ဟာကိုဟောပေါ့ self making self question making ပေါ့ self question making ဆရာတို့ကိုယ့်ဟာကိုမေးခွန်းပြန်ပြီးတော့ထုတ်ထားတာလေအဲ့ဒါတွေရှေ့ပိုင်းမှာဆွေးနွေးခဲ့တယ်ဒါလည်းဆရာတို့နောက်ပိုင်းမှာလည်းနော်ဒီလိုမျိုးဆရာတို့ file နဲ့ဟောပြီးတော့ကဒီလိုမျိုး live တွေနဲ့ဆွေးနွေးပြပါမယ်ဆွေးနွေးပြပါနောက်ဘာရှိသေးလဲဆိုတော့ unseen passage တွေအတွက်လည်းတဲ့နော် unit တစ်ခုချင်းစီအကြောင်းအရာနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့ passage တွေကိုမိဘပုံစံနဲ့နော်နံပါတ်5က listening နဲ့ speaking ဘိုင်းမှာတော့မိခွန်းပုံစံနဲ့လေ့ကျင့်နိုင်မှုပြင်ဆင်ပေးတာဟာသူကခြားကြိုပြီးတော့ဖတ်ကြည့်တာမှာလေ့လာကြည့်တာမှာလေသူမိခွန်းပုံစံအတိုင်းမိခွန်းပုံစံအတိုင်းဆိုတော့စပီယာဆရာကြီးကဘာလဲဆိုရင်မိခွန်းပုံစံနဲ့မိခွန်း question format ကိုသူလွတ်မလွတ်ဘူး question format ကိုဆရာတို့လုံးဝမလွတ်ဘူးနော်ဒါကြောင့်ဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင်ပြောရရင်တော့ဆရာတို့က comprehension နော်ဆရာတို့ read the passage ပဲ reading comprehension မှာ textbook ထဲပါတယ်မိဘအပြင်ကိုယ့်အကိုလည်းထပ်ဖြည့်ပြီးတော့ question စီလုပ်ပေးထားတယ် reading passage မှာ seen and unseen နဲ့နောက်ပြီး multiple choice dialogue and exchange letter and essay တွေမှာပါတယ်ခက်ခဲတဲ့စကားလုံးတွေစကားစုတွေရဲ့တဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေကိုလည်းဖော်ပြပေးထားတယ်နော်အဲ့တော့ unseen ဆိုရဲဆိုတော့ဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင်အပြင်ကကြောင်းရာတွေနော်ဒါတော့ text ထဲမှာပါတဲ့ passage တွေဖြစ်တဲ့အတွက်နော်အဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကမှလည်းဆရာတို့ဘာလဲဆိုတော့ခက်ခဲတဲ့စကားလုံးတွေ vocabulary တွေပေါ့နော်ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းထည့်ပေးထားတယ်ဖြည့်ပေးထားတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေ့ရပါတယ်ဒါမှလည်းဆိုတော့ဒါကဆရာကြီးဥညာလင်းရဲ့နော်စာအုပ်ဖြစ်တယ်စာအုပ်ပြီးဆရာတို့ကခြားတော့ဆရာတို့အပြင်ကခြားတော့ထွက်တဲ့ကောင်းတဲ့ဆရာကြီးလည်းရှိမှာပါဆရာမသိလို့လည်းဖြစ်ပါဒါပေမဲ့ဆရာသိတဲ့လောက်ဟိုပြီးတယ်ဆိုရင်တော့ဆရာကြီးဥညာလင်းရဲ့ဒီဥစ္စာဒီဆရာတို့ဘာလို့ဆိုတော့အတန်းငယ်တွေမှဒီဆရာတို့အတန်းကြီးတွေဒီအောင်ဆရာတို့ရှိပါတယ်ရှိတယ်ဒီ workbook တွေရှိနောက်ဆရာတို့ဘာလို့ဆိုရင်သူ text က read the passage ပေါ့ဆရာတို့ပြရည်အစားရှိတယ်နော်နောက်ဆရာတို့ဘာလေးပြောချင်လဲ meanings နော် meanings နော်ဆရာတို့ဒါကတော့ grade 11အတွက်ဆရာတို့ခုနကတော့ workbook နော် workbook meaning ကောင်းတယ်ဆရာကြီးရဲ့ဆရာတို့ဒီ meanings ဆရာတို့စာအုပ်ရဲ့သူကဖွဲ့စည်းမှုသူပြင်ဆရာတို့ကဘာလဲဆိုရင် meaning တွေပါမယ်ပြီးရင်ဆရာတို့ဘာလို့ဆို vocabulary ပါမယ်ပြီးရင်ဆရာတို့ဘာလို့ phrase နော် phrase တွေစကားတွေပေါ့နောက်တချို့မှာဆိုဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင်ဒီမှာဆရာတို့ meaning ဆိုရင်သူက comprehension ရဲ့ meaning တွေတခါမှဆရာတို့ကreading comprehension မှာလေဆရာတို့မေးတဲ့မေးခွန်းက passage တင်မဆိုင်နဲ့ရှားတော့ပေါ့ဆရာတို့ရင်းနှီးတဲ့စကားလုံးတွေနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေဆရာတို့ပါလာတာမျိုးတို့အတွက်လည်းဒါ text ထဲရပါအဲ့လို word တွေလည်းဆရာတို့ချက်ကြီးဟာအဲ့ဒါဒီလည်းဆရာတို့လုပ်ပြီးထားတယ်နောက်ဆရာတို့ဘာလို့ဆို writing တို့ speaking တို့တွေရောအဲ့ဒီမှာဆရာတို့ဘာလဲဆိုနည်းနည်းအားဖြင့်ဆရာတို့ဘာလို့ဆို vocabulary weak ဖြစ်တဲ့လူတွေအတွက်ကိုနော်ပြောရရင်တော့အကုန်လုံးကိုလုပ်ပေးထားတယ်နော်ဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင် reading listening speaking writing တွေအဲ့ဒီထဲမှာ text ထဲမှာပါတဲ့ဥစ္စာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဆရာတို့ဟုတ်အဲ့ဒါကြီးကိုချိန်ရလုပ်ပေးထားတယ်ဒီမှာဆရာတို့ဘာလဲ unit 12ခုဆရာတို့က poems တွေနော်ဆရာတို့ပြီးရင် review တွေမှာပါတဲ့စကားလုံးအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းဆရာတို့ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဆရာအနေနဲ့နည်းနည်းလေးလမ်းညွှန်ပေးခြင်းတာကတော့နော်ဒီဆရာကြီးရဲ့စာအုပ်ကတော့ဒါဆရာတို့ဘာလို့ဆိုတော့သူလည်းတက်တန်းကြာပြီ live ကကြာပြီဆိုတော့ experience ပေါ့
experience နော် experience ဒါကဆရာကြီးရဲ့စာအုပ်ပါပြီးတော့စေတနာဆိုတဲ့အတိုင်းပဲအထက်ထဲမှာလည်းဆရာတို့ကလည်းထပ်ပြီးတော့ဆရာတို့ဖြည့်ဆွတ်တယ်ပေါ့ဖြည့်ဆွတ်တယ်နော်ဖြည့်ဆွတ်ပြီးတော့ဒီမှာလည်းဆရာတို့ဘာလို့ဆိုတော့အတန်ထွက်ရမခက်ရလေအောင်ဆိုပြီးဆရာတို့ pronunciation တွေပေါ့ phonics တွေပေါ့နော်ဒီမှာဆရာတို့ vocabulary meaning တွေမဟုတ်ဘူးဆရာတို့ဘာလို့ဆိုတော့ pronunciation တွေပါပါတယ် phonics တွေပါပါတယ်เนาะဒါကြောင့်ဆရာတို့ဒီဆရာကြီးဥညာလေးရဲ့စာအုပ်တွေကတော့ဆရာကြီးနဲ့ recommend ပြုလုပ်ပါတယ်ဆရာကြီးရဲ့စာအုပ်တွေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်